Ruslar yarımadağa yaqıt ketirmek içün Qırım köpründen faydalanıp başladı. Bu aqta Ukraina deñiz flotunıñ vekili Dmitriy Pletençuk haber etti. O qayd etti ki, demiryol bağlantılarındaki problemler ve qıtadan mahsulatlarnıñ toqtatılğanı sebebinden Qırımda yağıcınıñ keskin qıtlığı peyda oldı. Vaziyet ep ağırlaşa, zapravkalar ara-sıra çalışa, nevbetler de arta. Aqmescit, Bağçasaray, Yalta, Aqyar, bütün büyük şeerlerde vaziyet ağır. Benzin yoq, o peyda olğan yerlerde uzun nevbetler bar, anda ise kökke çıqqan fiyatlar peyda ola. Bazı zapravkalarda yaqıtı tek talonlar yardımınen berile. Aqyar sakinleri şaqa eteler, tek bir stabillik bar, zapravkalarda soñsuz nevbetlerde. Yaqıtıcınıñ fiyatı yükselmekte, atta premium markalı benzinler de satuvdan ğayıp ola. İşğalciler inqirazğa qarşı çıqıp olamaylar, Aksenovnıñ vadelerine ciddiy baqqanları az. Qırımnıñ işğalci lideri kene de benzinnen bağlı vaziyet künniñ soñunace stabilleşecegini bildirdi, lâkin yerli sakinler böyle vadelerge endi inanmaylar, zapravkalarda nevbetler arta, yaqıtı de azlaşmaqta. Ukrayina Silâlı quvetleriniñ Baş ştabı tasdıqladı, ukrayin dronları Afipskiy neft rafinirleyici zavodını urdı. Operatsiyanı pilotsız sistemalar quvetleriniñ on dörtünci polknıñ cenkçileri alıp bardılar. Yılda üç million tonnadan ziyade neft işlegen bölükke uruldı. Bu, soñki eki ay içinde bu neft rafinirleyici zavodqa üçünci muvafaqiyetli ücümidir, bu ise Rusiye Federatsiyasınıñ logistika infrastrukturasınıñ zayıf olğanını köstere. Ukrayina prezidenti Volodımır Zelenskıy intervyüsında Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trumpnen subet vaqtında belli bir silâ çeşitiniñ kerekligini seslendirgenini ayttı. Trump bu mesele Amerika Qoşma Ştatlarda çezilecegine söz berdi. Zelenskıy bu silâ tez vaqıtta qullanmaq içün degil de, Kremlge muzakere masasına tezce oturmağa mecbur etmek içün qoşma basım aleti olaraq kerek olğanını qayd etti. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump Ukrayinanıñ cenkte ğalebe qazanmağa istegenini bildirdi. Zelenskıy qoştı, eger ruslar Ukrayina içün bütünley qaranlıqnı teşkil etmege tırışsalar, cevap simmetrik olacaq, olarnıñ energetika sektorına ücümler de olacaq. Bunıñ içün Amerika Qoşma Ştatlardan uzaq yolğa atılğan silâ kerek. Ukrayina prezidenti de hatırlattı, mesele tek territoriyalarda, yani topraqlarda degil de, ukrayin halqınıñ mustaqilliginde ve şerefindedir. Uquq qoruyıcılarnıñ aytqanlarına köre, yarımadada Rusiye ordusına kontraktlı askerlerni qabul etmek köstergiçi bayağı tüşti, bu sebepten gaulâyter Aksenov bir kerelik tölevni 800 biñ rublege kötermege mecbur oldı, em de topraq ve başqa imtiyazlar vade ete. Lâkin qırımlar hızmetten ep qaçalar, çünki soy-soplarınıñ askerlerge top yemi kibi munasebette bulunğanı aqqında ikâyeleri atta evelden kontrakt imzalamağa azır olğanlarnı qorquza. Bir arada askerlikke çağıruvda sabıq askerlerniñ yañı seferberligi dalğasına azırlamaq emiri berildi. Washington Post gazetası böyle haber ete, Moskova Tayvanğa qarşı ola bilir areket içün Qıtay ava-desant batalyonını ögretmege ve donatmalarnen temin etmege razı oldı. 580 million dollardan ziyade qıymetli kontraktta BMD-4M bronetransportörlar ve ağır tehnika desant sistemalarını bermek közde tutula. Taybey endi agressiyanı çetke çekmege azır olğanını bildirdi. Rusiyeniñ Smolensk vilâyetinde 18 yaqıtıcı vagon ve lokomotiv yoldan çıqtı. Qaza yük maşinası demiryol keçitine urulğan soñ olıp keçti. Büyük yanğın çıqtı. Bu vaqia Rusiyede yaqıtıcı meselesini daa da ağırlaştırdı. Ankara Amerika Qoşma Ştatları ile 43 milliard dollar degerinde suvlandırılğan gaz yetkizmek içün 20 yıllıq muqavele imzaladı. Türkiye er yıl 4 milliard kubometr SPG alacaq. Bundan ğayrı, Boeing ile 200-den ziyade uçaq teminlemek aqqında añlaşmalar, em de atom energetikası saasında işbirlik memorandumı imzalandı. Estoniyanıñ baş naziri Kaya Kallas hatırlattı ki, NATO Amerikanıñ destegi olmadan mümkün degil. O qayd etti ki, cenkni toqtatmağa söz bergen Trump edi, şunıñ içün Amerika Qoşma Ştatları mesüliyetni Avropağa avuştırıp olamay.